Stacey McDonald di Caribbean Cetacean Society, bosnan ta hasi investigashon òf ta hasiendo investigashon na bayena e dolfijn den awanan rònt Kòrsou, Aruba i Boneiru. Korekto. Bo por splika nos ki tipo di investigashon bosnan ta hasi? Sí, awor aki nos ta traha ku e organisashon CCS pa kuater aña kaba, anto pa dos aña nos tabata traha tambe den e awanan di Aruba, Kòrsou i Boneiru. Anto lo nos ke haña sa ki tipo di dolfijn nos tin den nos awanan pa nos konformí eigenlijk e informashon ku t'ei ainda. Pero tambe kiko nan ta hasi, unda nan ta bai, anto kon bon e ta bayendo ku nan. Ok. Dolfijn i bayena. Hopi hende no sa ku nos tin bayena. Korekto, korekto. Ami mes no tabata sa ku nos tin ègt bayena den nos awanan mes. Pero nan t'ei, a nan ta hopi importante pa nos ekosistema. Nan, nos tin por ehèmpel, mi no sa e e nòmber den papiamentu, pero e potvissen, sperm whales, esei ta un bayena hopi grandi. Nos a diskubrí ku nos tin diferente individunan di e e species aki den nos awanan. Anto esei ta Interesante paso esey ta un un tipo cu ta echt hopi bedreigd den nos awanan den Caribe. Dus e caso cu nos sa cu nos tin un grupo aki cu ta biba, cu ta come nan cuminda den nos awanan, anto nan tambe tin yu, esey ta un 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 uitvinding hopi importante pa nos Sa mas mehor kiko nos tin ku hasi pa protehá nan den nos awanan. Pero ora bo ta bai ku subi ku un barko fo'i Kòrsou, chèns ta grandi ku bo ta topa ku bayenanan? Dependé, si bo ta bai buska nan, por ta bo ta mira algu. Pero nos awanan ta un tiki ròf, manera nos sa. Mi ta kere piskadónan si ta si ta mira nan, anto mi ta kere hendenan ku ta hopi riba laman Por mira dolfijn, anto por ta mira mira bayena, pero mi no ta bai bisa ok, bai buska nan. Paso e kos ta ku nos mester laga nan na pas, laga nos hasi hasi nan kos, anto disfrutí ku e e komo ta bisa e profijtnan ku nan ta trese pa nos islanan. Nan ta sòru pa nos ekosistema ta hopi balioso, pa e ta hopi saludabel, anto esei tabata bon pa nos piskadónan. Paso nan ta sòru ku nos tin bon piska den nos awanan. I nos tin ku protehá nan. Nos tin ku protehá nan. Anto mi tambe tin ku bisa ku nan awor ki kaba nan ta protehá den lei e e tiponan di dolfijn den Ballena, pero nos no ta hasi hopi ainda pa protehá nan habitat, e kaminda ku nan ta biba. Dus ku e onderzoek ku nos ta hasi nos ke sòru pa nos tin mas informashon pa sa kiko nos mester hasi pa protehá nan habitat tambe.